Niccayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa niccayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa niccayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa niccayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa niccayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ niccayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa niccayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa niccayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa niccayapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Khandhavatthussa niccayapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ niccayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niccayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattarūpānaṃ uppādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niccayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niccayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niccayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niccayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niccayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā, dvinnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayā. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayā. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa nissayapaccayena paccayā. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa nissayapaccayena paccayā. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa nissayapaccayena paccayā. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa nissayapaccayena paccayā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nissayapaccayena paccayā. Vatthuvippākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayā. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayā. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayā. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayā. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayā. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayā.